Кореялықтың енді бір кореялық. Не, біздің Нұрғанат Серікбаев Мальта өкілімен Захра Нұрғанат Серікбаев. Ай, жарайсың, жаңа қолын ұстау керек еді. Енді Қазақстан барысы Гранд Слэмінде Нұрғанат енді ол жерде қатысқан жоқ. Мүмкіндік берді демалуға Нұрғанатқа. Нұрғанат енді бұлай қарап тұрсаңыз, бірінші белдесуі. Енді рейтингте жоғары тұрғандықтан Нұрғанат белдесуді екінші кезеңнен бастаған болатын. Джеймс Захра жаңа бірінші айналымда түркиялық Салих Юлдыздан мықты екендігін байқатқан. Ай, жарайсың! Тамаша! Вазари қазір енді ұстап тұру керек. Аяқты алу керек, шығару керек аяқты. Рахмат. Өте тамаша. Қолды бойлап жасады Нұрғанат. Не, бүкіл зал толы көрермен айғалап жатыр Нұрғанат деп. Ай, жарайсың! Болды. Вазари, Вазари, Япон, Япон, болды. Нұрғанат Серікбаев бірінші сүрінбей өтті. Енді оның жаңағы қарсыласы жаңа ғана жеңіске жеткен Харим Ли. Азия ойындарының жеңімпазы сол топтан шығу үшін. А одан кейін керісінше топтан шығу үшін. Одан кейін Лука Мхидзе мен Таики Накамура арасындағы белдесуде қайсы жеңіске жетеді, соны мен күресетін болады. Ол үшін бірінші Харим Лиді ұту керек енді Нұрғанатқа. Біз енді белдесуді ары қарай жалғастырамыз ағайын.